Maj mam nawb. Ib tug nram no, ib tug no ces koj fwj pem koj xwb, yeej nqa ntawm no nrog. Ho rau. Tus tab saum koj ces kawg pauv. Luv zog. Kuv ntsia paub tias tus tab luv zog. Luv zog, ntshai tsam dab kub twb nkaus nram koj xwb. Txij lawv ua no nyab lawv yeej ntsuas haum. Muab pas ntsuas lub tod los ntsuas rau lub no hab zoo cas. Ces los dhos tau lub tsheb na. Yog lawv dab tsheb thaim los txog ces muab dhos tau lawm. Ces zaum no yuav los kho lub taub hau tsheb no thiab. Ces yuav los kho tej log tsheb no dhos, ces yuav mus ua liaj na. Lub tsev no yog lub puag thaum wb thaij wb muab kauj kauj, tab tom kauj qhov hoob sab, lub txaj sab nram no yom. Ces tam sim no ces twb ua tiav tau ntev ntev no tab sis tsis khoom los muab thaij, los yog tsis khoom muab yees rau hauv Facebook hauv no na. Ces tam sim no ua tiav ces tau lub tsev zoo li no. Ces los kho tsheb thaim ces yuav mus ua liaj thiab. Cov me nyuam yaus no mas ntshaw caij tsheb tiag. Kho twb tsis tau laib me nyuam yaus twb mus caij saud. Lub tsev no ua tau ib xyoos ntau los yog ob xyoos no yom. Ua tau ib xyoos ntau xwb.